From Washington, this is VOA News. Coming up, heavy casualties in Egypt as police storm protester camps. Indian submarine explodes at Mumbai dock. Hello everyone, I'm Steve Norman. Egyptian officials say calm has returned to the country with the nighttime curfew in force after riot police used armored vehicles and bulldozers to break up two large protest camps in Cairo. Interim government says 278 people were killed on Wednesday, but a spokesman for the Muslim Brotherhood said 2,600 people were killed when police fired into crowds of demonstrators with automatic rifles. U.S. Secretary of State John Kerry said Washington condemns Wednesday's violence in Cairo and other Egyptian cities. More now from VOA's Dan Robinson. Secretary Kerry had strong words for the events in Egypt Wednesday, saying violence and further political polarization will not bring an answer to Egypt's problems. Today's events are deplorable, and they run counter to Egyptian aspirations for peace, inclusion, and genuine democracy. Egyptians inside and outside of the government need to take a step back. They need to calm the situation and avoid further loss of life. Kerry and earlier the White House said the U.S. opposes the imposition of a state of emergency in Egypt, saying it should be ended as quickly as possible. The U.S. has called on Egypt's interim government to respect basic human rights, including freedom of peaceful assembly and due process. Dan Robinson, VOA News, the White House. Anti-government activists in Bahrain called for protest Wednesday to push for greater democracy. These protesters were out on the streets on Wednesday despite a new ban on big demonstrations in the country. Authorities have warned that they will forcefully confront any large gatherings. New round of peace talks between Israeli and Palestinian negotiators began in Jerusalem Wednesday, their first substantive attempt at resolving major issues in the last 5 years. Two sides held preliminary talks last month here in Washington. India's defense minister says a massive explosion aboard a diesel-powered submarine at a dockyard in Mumbai has killed some of the 18 sailors on board. Anjana Pasricha reports. Navy divers managed to open a hatch and enter the sunken submarine late Wednesday, many hours after a huge explosion ripped through the vessel, burst at a naval dockyard in Mumbai. But there has been no contact with the 18 sailors who are trapped inside the boat. Defense Minister A.K. Antony confirmed there have been casualties. I feel sad about also those Navy personnel who lost their lives in the service of the country. Navy Chief D.K. Joshi acknowledged there is only a slim chance of finding survivors, saying, "We hope for the best, but we have to prepare for the worst." Anjana Pasricha for VOA News, New Delhi. The medical relief agency Doctors Without Borders has announced that it is pulling out of Somalia following a string of attacks on its staff. There was no initial reaction to the announcement from the Somali government. Doctors Without Borders says 16 of its staff members have been killed in Somalia over the years. ASEAN foreign ministers have agreed to speak with one voice during talks on a code of conduct in the South China Sea. In preparation for upcoming talks with China, the group's foreign ministers held a one-day retreat in Thailand Wednesday. 4 ASEAN nations, Vietnam, the Philippines, Malaysia, and Brunei, have overlapping claims with China. Beijing has pushed for bilateral talks to resolve the disputes and has avoided direct multilateral talks on the issues. A Japanese cabinet minister visited a controversial war shrine on Thursday in a move likely to anger China and South Korea
which see it as a symbol of Japan's past military aggression. Prime Minister Shinzo Abe did not visit the Yasukuni Shrine, commemorating events of World War II. General David C. Jones, who served as chairman of the U.S. Joint Chiefs of Staff during the Carter and Reagan administrations, has died at the age of 92. New York Times reports General Jones served longer than any predecessor in the Joint Chiefs, first as the Air Force Joint Chief Chaff and chairman from 1978 to 1982. A native of Aberdeen, South Dakota, General Jones served as a bomber pilot during the Korean War. Get more news by going to our website at voanews.com. From Washington, this is VOA News. Coming up, the latest on the Syrian conflict. A presidential future for a Burmese opposition leader. Hello, everyone. I'm Steve Norman. Syrian government troops have recaptured a UN manned crossing along the ceasefire line with Israel in the Golan Heights, just hours after reports indicated Syrian rebels had briefly seized the area. The rarely used crossing is the only one that exists between Syrian and Israeli-controlled areas and what is a UN-monitored disengagement zone. Witnesses reported heavy losses on the Syrian side and said facilities were badly damaged. The Obama administration is coming under fire after a report in the British newspaper The Guardian that the government here in the United States is secretly collecting the phone records of millions of Americans who use Verizon as their phone carrier. The Guardian says the move was authorized by the secret Foreign Intelligence Surveillance Court as part of the government's ongoing counterterrorism activities. The story from VOA's Jim Malone. The Guardian report said the government order on the Verizon phone records was sweeping and involved tens of millions of Verizon customers who use either landlines or cell phones. The information gathered reportedly included phone numbers of both parties on a call, as well as time, date, duration, and location of calls. The order from the government's special surveillance court did not cover actually listening in on the calls or their content, according to the report. The reported phone record sweep was a prime topic of discussion at a Senate hearing on the Justice Department. Jim Malone, VOA News, Washington. Turkish Prime Minister Recep Tayyip Erdogan says his government will continue with its controversial plans to overhaul a small park in central Istanbul, despite widespread anti-government protests sparked by public opposition to the plan. During a news conference in Tunisia Thursday, Mr. Erdogan said terror groups were involved in the protest, which started as an environmental demonstration, and 7 foreigners also included among the protesters being arrested. Mr. Erdogan returned to Turkey late Thursday after spending several days in North Africa as protesters at home called for his resignation. Critics accuse him of governing in an authoritarian manner, imposing his Islamic views on a secular nation. Prime Minister has dismissed the protest as bitterness by the opposition over lost elections. Pakistan's new Prime Minister Nawaz Sharif is laying out some of his top priorities. The story now from VOA's Sharon Bain. Prime Minister Nawaz Sharif, in his first public foreign policy directive since taking office, has told Pakistan's diplomatic missions around the world to turn their focus to aiding the economic growth of the nation. According to Pakistan's Foreign Affairs Ministry spokesman Aizaz Ahmad Chowdhury, Prime Minister Sharif's priorities for now are internal and economic. The Prime Minister directed our missions abroad to aggressively pursue economic diplomacy, promotion of Pakistan's interests in the realm of trade, foreign investment, and economic cooperation. This
Pakistan is suffering from a deep economic crisis with severe energy shortages, inflation, and unemployment. Sharon Bain, VOA News, Islamabad. Burmese opposition leader Aung San Suu Kyi says she wants to become her country's next president in 2015, when national elections are planned as part of an ongoing transition from decades of military rule. The Nobel Peace Laureate spoke to delegates attending Thursday's World Economic Forum meeting in Burma's administrative capital. It was her most explicit comment about her political ambitions to date. I want to run for president, and I'm quite frank about it. If I pretended that I didn't want to be president, I wouldn't be honest, and I would rather be honest with my people than otherwise. But the presidents are not directly elected. For me to be eligible for the post of the presidency, the constitution will have to be amended. Burma's longtime military rulers surrendered power in 2011, ushering in a civilian government which allowed Aung San Suu Kyi and members of the National League for Democracy Party to win parliamentary seats in 2012 by-elections. She had previously endured 15 years of house arrest under military rule. South Korea has accepted an offer by the North to conduct a dialogue of possible diplomatic breakthrough that follows weeks of worsening relations on the peninsula. Pyongyang's Committee for the Peaceful Reunification of Korea unexpectedly offered Thursday to hold talks on a pair of joint commercial projects. Seoul has agreed. Get more news at voanews.com. The song for the near bigger quiz, aka Major way atisem ye de brew e wo dawro so efiti adwoada ekosi efiada de bia anopa bia no ensana me de brew no enkwanim bi efrem me no ka mi ebim so whatsapp me ebim so vibrate bi ebim so twister me ebim so difa eye tango ene de brew me na ensem no Instagram dia so edoso eso ene ewom na ensem no me de eso nketua bi bebrew eso nkete bi na bebrew wi a ma chechemu amadofo mu nyina ate eye oba no okuru bi omo say omo ewo ticket a de ko heaven na ticket de ko heaven no omo ana bedi omo nsem enti wo pese ko heaven bia no eno yiso behu sa ema no babi kwa oba no okuru no ewo no mekirew montwa me menko babia ana eye school for so bi e de nsem bia tudwa ema no mo cho eye wasi na nsem me na school for no aka eno so no mema adofo no so ate science nsem kra eye omo eka de kire eye omo abusuafo sa ensem no enye nsem ketua ensem a eno so ehu ye papa eye bagro so mo kai se na nsemu bagro nsem sisi wo se eye bema bi a ono no photographer wo twa photo a no dwam sese ensem bia bepiepie wo akire na sansema bepiepie wo akire no me bega quiz me chechemu ama anopai obia atibi ana eye the shortest man in the world eni panyina ono pa na etia ono so ene ye the heavy man in the world eni pa ayewo wiase ona ho oden sa eni pa no ono so aware na no so memmohu eye oba akra waware no ensem we no enye adeketwa enkofonim bi efrem nom keka kire me enti na montwa me na me nkonom adehye nsuo emla me basepa me de nsem ni chechemu nyina me bebremu enne anopeya montwa me na me basisia Medama se ma tweme na mede ensam no nchechiremu nyina mede ebremu sesiyei ni nyina ne se eye oba no okunu se ma hu oba no okunu se omu anya eye visa anase ticket a omu ede ko eye heaven eti wo pese wo ko heaven bia no omu to eye ticket a omu de ko heaven enu nti no enipa makomako almost 120 ana omu aba beto eye ticket ni bi instant amma betu ticket na omo se omo pe eye heaven ticket a woto ya na de ko heaven no na edipa omo so aba register say omo mo ticket no enso so eye nipa 840 omo so say
baby ticket ni wo bia no omo moden so omo so sabeka e ticket ni bi no matimi ade akọ heaven ana say no obi eton ehu ticket ne no ana meduadua mu a e wosapu mu a e vibrate mu a na mekohu say sankofo mienu so omo gi sika ne pe omo so omo tu afri eye enkran no omako eye Florida omfu Florida omako America no mu from America no makota eye Spain pese omko no mko joma humi o baby no matimi anya kwan no manum eye omu cocaine ai omu si cocaine eni omu hobby nti omu ton eye ticket nyina wia sika ombenya no omu timi da kope baby atra yi no matimi ade anum eye omu cocaine nesa nsemo a eye oba no okuni omu ade betudwa eno no eye wasi eye school fo a omu echo wasi na asemo na betudwa ne say se omu feli omu wasi na when omu awofo emblem omu when omu awofo anke bibia mfa omu ho na emom enfiri omu na firi wan omu se fidum so ni nyia ne say omu nya kwan nsuade efiti last 2 weeks anu mu dum kania ebesi be eneni be 4 days omu se omu nya light amu wetibe de suade etibe de twa wasi no eniti no so mu failure enfiri omu die komo pe papa say komiti be suade na komo de twa wasi no nenso so kania we where is light? There is no light. If there is no light, they can't learn. So they are pleading to government to give them light so that if the exams time is run up, they can learn and go and write it clearly. In some way, a year or more mkocho wasi ade atudwa no. To omo say exams na ba na so ma failure and fiti free omo. Na emom ifri eye dum so a ade abetoa yen ewo eye Ghana ha. Na say asema eye wasi for emrantie no omo ka eno no. Eye papa owo eye begro eye Eastern region Kofodua begro na sei muti say yesi sa papa yi ono akasa no cameraman a ono ba ne so twa eye mfonyina photographer oba so twa eye mfonyina na wodwam utwa mfonyina na wodwam Ghana for ma kwa adan a sititu emma omo aware a brantie yi ono edwam adan oba bema aware no ne tida bako ukoya wotwa mfonyin kekrekre a ye 5 cedis penti no na okoda ho na okodwam uka bibie sisi a ese ne biga quiz o ha adwen ana o kan nsem no do ana o kan nsem no oba ya ware no utifie na so utimi fi ukurachi ko ne so bi kotwa mfonyin keke na so odwam mawa enti wankasa no wotewa wo hwem na no pei enti woye ode wankasa kan sa asema mekan medifo a ode kan sa wo yo ba warefo na wokọ na so kotwa ye mfonyin keke ne se bema no da enti wankasa ye ha ye ko kan sia ye be ka say ana biga quiz o kan sem no do wo ba bema ti me ye komo sika dia mawo obo akoma 150,000 20 Ghana cedis 200,000 se ma meje le fa no fufuo na me kwa adwuma ba me ba me bedidi wo ko dwom ekodi dwa a wo to banche ne bode e to totoso de e de ka ho a wo to nam na nkwase ni a wono ko ya wo to enam 5 cedis a ono no etwa asade keto bi de to so no twitwa asade keto bi to so no oba na kwam na nkwase ni no akodwam aden die na Ghana for ma mogie o wiase die na mogie a oba wale fo ya wale no na nkwase ni ono no esade na mo twitwa de to nam no so na wako amna kwa kodwam eye toilet bi ewo friends say mampontin area ho sa toilet no a ono no papa ono ti eye tie fina no de bia oba bi wo a okose pere papa na de ache no okwa papa na ache no okwa papa na ache no oni ni ku na tie papa no e de toilet once first say 2 pesos anu wo da kodwam aden ha wo ko tie fi
necessary adwo eye 2000 wo de che wo no eto aso makomaku du no eno anu no okodwam papa na kodwam je na Ghana forma mu gu eni mu asesa sebio mpreduasa aden ene bi mu egu eni mu asesa aden munhwemu ye na meme de uyo ba walefo na se saa niema no umebi to wo me bigger quiz meka me budi se wo ni pasmasi wo ware no ukru na ti ana wo wakwa ma eni pasmasi bi adwamu me huna meka enu ntini ya se menye ene nkofo bo bigger quiz di na bigger quiz nyo bigger quiz the program wo ye ne de eni de te se ehu ana wo ya de se pa ani wo hwe ya wo huna obeka menka sai wo ya de bi ne se titi nipa enti won ka se uhunu mu hwemu ye na mu won hwe ye ne se wo mansense bi tototo a me bigger quiz me hunu a meka enti no ye se menye ene de bia ye bo mitiri so na bigger quiz nyo na se de tie eno no eye heavyweight champion obi an ho odin wo wiase se ma hu sa eye enipatie tie yi a ye fe ne do afofo yi wo si wiase nya wona ne ho odin o 4 feet 4 inches na oba akofa no o hwe oba ne tente gram a oba no so 6 feet 80 inches a oba ne tente eno no se no o se ono na okwakọ ware no se ma hu se de sitie ba bia odowo ana odoko eni nti ne wo nkrabo no bi di se odoko se de o hwe se oba ne sitie na ankaje se kokofa saa be men nenso so odo nti ena di nipa ekosa mpempeso no odo etibi di nipa kupie ba bia enye se nipa kupie oba bi wo oti so obinya be men no odo ne pa na se de o si do nti ba bia be man betra no eho ono bekwakotra we che se odo mu du esim bibia minuanum dofo a mo hwe me na no pai eso odo ene so no pai obu obehunu no na opro keke odi gya bibi so no de pewo obu oso behunu no do fi na komam eno ni Yesu do ni bi no wati ase eno ene Yesu do nti so bi do saa osu do ni bi no do ene ye enne bi be tudwa se eye Ghana for ema titru eye omum twe sini no ebi mu ye lesbians sini for ma no ebi mu ye lesbians me ka sasem no na me kae no omo se bigger quiz ha adwen dodo ni nyina ne se bigger quiz mama dika akasem bia amankofo bomidi agimidi ewo Ghana enti se eni pa fremi babie no the whole Ghana babie no one ma radio station wa o man fremi the whole Ghana 10 regions no omu nyina obia fremi radio station se wo 10 regions nyina obia fremi sa bigger quiz waspa ko kan say yes say we see producers no omudwam eniti ye fro ne bi ane no etiete say e wo Ghana nyina na sema me kan ye e wo TV so no eno na eba no ene bubomidi ubu kropo no na abuo bi wo kwa bubomidi ubu odwa na odwa bomidi ubu abirechira beche bomidi ubu wowo na wowo bomidi ubu dwobraki no dwobraki bomidi ana bigger quiz o ana bigger quiz o ana bigger quiz o bigger quiz ba ye dai ye say okoka say medwam midika ka chemu se Ghana for ma aye actress no ebi mu bodwaman ebi mu ye lesbians Ghana for ma mu twesini no ebi mu ye lesbians me kasase mu kiremu tape na ba na me bigger quiz enam se me kase mu a me ntwa ntwonti no a me kan enkofos bigger quiz ha adwin bigger quiz ha adwin ya wada no pa me the sex tape me tudwa enipa bi me tudwa no wono obieni no Ghana ha wagye award eye kumawura awards night ye no wagibi eye nkan eso awards night ye so enso no oso wagibi won kan a the whole Kumasi the whole Ghana obieni no sawe lesbian wo fani yokuba no de nsa e wo gona se no tafetafe na se no tafetafe nufu se no tape na ba umpo me bigger quiz me tape me tudwa eni me tudwa wie na se de besi na si
enam se bi me video no da ho nti no wo ba se pan me yi video na kire wo be kiki ma budua se nya wo a no waka fi so video nda ho mu ye lesbians mu ye lesbians wo fa yonko ba na ne dampa so na wo tafeta na no no so kisikisu na do se wo ho na tafeta na se snake stupid ye come se mienka ana bigger crazy menka na bigger crazy jai minja na menka dey medical bomb kokko midi mudini tidika tuja me ka chem se mu ye mamiensa ba ku di pi na di kan manka ni nya ni tape ho me ka ye enkofo atwetwe ana besi su no me ka chem se mu hwe mu ye na sem no e bobo aba na bobo ba me bigger crazy metudwa se sa ba tape na bedi me ho na mu po me peska o wiase medjuma na me ye no enye skenti na meti wiase muntie ni ye se me ye djuma na se twa me ka bosomi a me je na todu na di na mom se obi ma miska se je na men kasa se mo die never in ever me bigger quiz me nye bida matiasie me nye bida fi se nipa be mo ska se je na fa ye djuma bi ma no na ye djuma ni wi a na kure no muntimi nka no na se nipa ko no bu sen obesa di woku jebe bi enipa space me niska krampo obeka what the mission say ni se so tiwa e meska ndi wanim kan unye wiese japade nyina ne so hwere okra de no onya entini me ya wada no pa me de sa sek tape no me betudwa e ba no me lesbians no me dom tape no me betudwa we famous the whole Ghana obi anim no waje awards eni no ya wada no pa obi anchimen eye ni TV station won chimto eye Royal TV bigger quiz me de sa eye lesbian tape no me betudwa emom nyam hu ba kra ono oye sa oyonko banane da eye empaso enko fofefe mo fon so se bigger quiz jamanka ene me mo tape no de mo boa Royal TV director man kwa director me siraw madjuma na me ye no ma me ye ne kwaso pa wa chaw minim se eye sa 6 tape wi se me ka se me bo lesbian 4 tape me ka se me bo se pa enko focus be ba so se ka ma bigger quiz emo enso mo boa director ye be bodi ne so ye djuma papa ne se bodi a eye sense obe djuma boni a enu be kanfo watire me kira se enti da se nkoma director amankwa ane no wife hey feeling guy obua no size me yada forge enti ya wada no pa musha bigger quiz me mfa lesbian omu ema omu ye lesbian sa omu twesini awagidi awagi awosa wono nam obi ebu ni de hwahwa no na we lesbian am kokan ya ne nkofo asobre o ma no sai bigger quiz menka no me betuga se mikita evidence mikita the clip mikita the video aya wada no pa me de babontin obi anhwe se me de beba me ndada obi ada me beba na o hwa na ohun sampa ewiase e wo no ewiase sum tie wada no pa bigger quiz me de sa eye lesbian for etape no me beba utwesi ni tidie wagidi ntidie jaun su nyai ene de bisi ya wada no pa e beba hook or crook me so the person ni bi owiase I don't afraid any man any woman in this world but I fear God so nyame but I respect man me bunipa I respect everybody but I don't fear anyone me bunipa but me so nipa bigger quiz ni aka medjam mu sham ya wada no pa na memfa eye emana omo ye love e wo mpaso no awagidi e wo Ghana ha otwasini no memfa eye ni tape no ni video no emfa ntum anim bigger quiz ni aka medjam
تشکیل کنگره جهانی ایرانشناسان را به همه دانشمندان عضو این کنگره تبریک می‌گویم و موفقیت کامل این مجمع بزرگ علمی را در انجام وظایف خطیری که به عهده دارد خواستارم. کنگره‌ای که امروز آن را با خوشوقتی افتتاح می‌کنم از نظر ملت ایران مفهوم و مقام خاصی دارد که نظیر آن را هیچ مجمع علمی دیگری نمی‌تواند داشته باشد، زیرا این کنگره در لوای فرهنگ ایران و برای بحث و مطالعه در مقیاس وسیع جهانی درباره تاریخ و تمدن ایران تشکیل شده است و اعضای آن کسانی هستند که عمر خویش را به تحقیق و تتبع در شؤون مختلف این فرهنگ و تمدن کهنسال صرف می‌کنند. حاصل کار این کنگره همکاری علمی جهانی در تألیف تاریخ کامل ایران، یعنی تاریخی خواهد بود که همانقدر که متعلق به ماست متعلق به همه عالم بشریت است. شاید احتیاجی به تذکر این نکته نباشد که این همکاری پرارزش شما دانشمندان عالی قدر تا چه اندازه مورد تقدیر و امتنان ماست. من شرح کارهای علمی و تألیفات بسیاری از شما اعضای محترم این کنگره خوانده‌ام و نسبت به تألیف صدها کتاب و هزاران مقاله‌ای که درباره جنبه‌های مختلف تاریخ و فرهنگ و تمدن ایران انتشار داده‌اید احترامی عمیق احساس می‌کنم، زیرا می‌دانم که برای تألیف هر یک از این آثار چه کوشش فراوانی به کار برده و به چه اندازه منابع و مدارک مختلف و غالباً کمیاب مراجعه کرده اید. من به نام ملت ایران نه فقط به مناسبت سایی و خدمات صادقانه به فرهنگ ایرانی به شما درود میفرستم، بلکه خاطره تمام دانشمندان عالی قدری را که در گذشته در همین راه کوشیده اند و اکنون شما وارثان شایسته آن مکتب پرارزش ایران شناسی هستید که ایشان بنیاد نهاده‌اند تجلیل می‌کنم. اعتراف بدین حقیقت مایه رضایت قلبی ماست که ما بسیاری از اطلاعات خود را درباره فرهنگ و تاریخ ایران مدیون کوشش‌ها و تتبعات گرانبهای همین دانشمندان ایرانشناس هستیم که طی 2 قرن اخیر قسمت مهمی از نکات مجهول تاریخ و تمدن گذشته ما را با مساعی خستگی ناپذیر خود از تاریکی ابهام بیرون آورده‌اند. مجموعه آثار این دانشمندان که اکنون کتابخانه پهلوی مأموریت گردآوری کلی آنها را دارد، گنجینه‌ای است که آن را از نظر معنوی با کمتر مجموعه‌ای برابر می‌توان گذاشت. این مجموعه همانقدر که سند افتخاری برای ایران است، سند خدمت صادقانه این خدمتگزاران علم به دانش بشری است. تتبعات ممتد این دانشمندان در تاریخ و فرهنگ گذشته ایران توأم با آنچه مورخان و دانشمندان قدیم و جدید ایران و شرق در این مورد نوشته و گرد آورده‌اند باعث شد که یکی از درخشانترین فرهنگ‌های جهان به صورت واقعی آن به همه ما عرضه گردد. البته ذکر این حقیقت نشان خودستایی نیست، زیرا ما خوب می‌دانیم که بیش از آنچه به دیگران داده ایم از دیگران گرفته ایم. ولی شاید در بازار جهان این تنها کالایی باشد که دهنده آن نه تنها چیزی از دست نمی‌دهد، بلکه چیز زیادتری نیز به دست می‌آورد. ما افتخار می‌کنیم که تمدن و فرهنگ ما از آغاز تمدن و فرهنگی انسانی و دنیایی بوده است. متفکران ما، فلاسفه و عرفا و نویسندگان و شاعرای ما همواره دید بشری و جهانی داشته و از جنبه معنویت و اخلاق و بشردوستی به سراسر جهان نگریسته‌اند. آنچه مایه اصلی ادبیات و حکمت ایران است، محبت و پیوستگی است و آنچه اساس تاریخ کهنسال ماست نیز همین توجه عمیق به اصول معنویت و اخلاق است. 25 قرن پیش تاریخ شاهنشاهی ما با منشور آزادی بخش کوروش بزرگ آغاز شد که شاید برای نخستین بار در تاریخ جهان به جای آنکه اصل استیلای بی قید و شرط غالب بر مغلوب را اساس حکومت قرار دهد،
آزادمنشی و احترام به حقوق و معتقدات افراد را اصل حکومت اعلام کرد و در همین تاریخ شاهنشاهی آخرین صفحه‌ای که تاکنون نوشته شده است منشور دیگری به نام انقلاب اجتماعی ایران است که به موجب آن تومار بی‌عدالتی‌های اجتماعی و تبعیضات طبقاتی و فقر و جهل برای همیشه در جامعه ما در هم نوردیده شده است. تاریخی که دانشمندان ایرانی با همکاری علمای ایران شناس برجسته سایر کشورهای جهان تألیف خواهند کرد، مسلماً چیز تاریخ یک تمدن و یک فرهنگ انسانی خواهد بود، نه تاریخی که منحصر به شرح فتوحات و استیلاهای نظامی و سیاسی باشد. اگر من به صراحت این نکته را تذکر می‌دهم برای این است که ما در این مورد هیچ عقده‌ای در خود احساس نمی‌کنیم. ما نه از آن جهت طرفدار تاریخ فرهنگ و تمدن خود هستیم که سابقه پیروزی‌ها و استیلاهای نظامی نداشته باشیم، زیرا شما خود بهتر از ما می‌دانید که ما در گذشته طولانی خویش یکی از پهناورترین امپراتوری‌های تاریخ جهان را داشته‌ایم و می‌دانید که تاریخ ما آکنده از این نوع پیروزی هاست. ولی ما افتخار اصلی خویش را آن پیروزی‌هایی می‌دانیم که در طول تاریخ در راه توسعه و تکامل تمدن و فرهنگ بشری، در راه ترویج علم و هنر و ادب و معنی به دست آورده‌ایم. پرارج‌ترین سپاهیان ما طی هزاران سال آن مردانی و زنانی بودند که در تمام تاریخ کهنسال ایران مشعل دانش و فرهنگ را در برابر تندبادهای حوادث فروزان نگاه داشتند و آن را درخشانتر و فروزنده‌تر به نسل‌های دیگر سپردند. امروز ذخایر عظیمی از آثار خطی علم و ادب ایران و آثار هنری و تاریخی ایران در سراسر جهان پراکنده است. کتابخانه‌های بسیاری از کشورها دارای کتب بیشماری هستند که یا از آثار فارسی ترجمه شده و یا درباره تجلیات مختلف فرهنگ و تمدن ایران به دست دانشمندان عالی‌قدر جهان تألیف شده‌اند. برای ما پیروزی واقعی در احساس همین حقیقت نهفته است، زیرا هر استیلای جغرافیایی و نظامی خواه ناخواه با دوران بازگشت و انحطاطی همراه است، ولی این ارزش‌های معنوی هیچ وقت و با هیچ نیرویی از میان نمی‌رود. اصولاً باید گفت که در دنیای امروز ما در ارزیابی ارزش‌ها تغییری بس شگرف روی داده است. در طول قرون بیشمار قدرت و استیلای نظامی اساس عظمت کشورها بود و زور مادی عامل در طبقه بندی مقام ملل به شمار می رفت. اما امروز دیگر این نوع برای تأمین عظمت کشوری کافی نیست، زیرا برای نخستین بار در تاریخ جهان جنگ و زور آزمایی راه حل نهایی مشکلات به شمار نمی رود. امروز پیروزی واقعی ملت‌ها در درجه موفقیت آنها در غلبه بر فقر و جهل و بیماری، غلبه بر بی‌عدالتی‌های قضایی و اجتماعی، در تأمین سطح دانش و سطح زندگی اقتصادی بهتر و رفاه و عدالت اجتماعی زیادتری برای افراد نهفته است. جنگ واقعی امروز عالم بشریت جهاد انسان‌ها برای از میان بردن تبعیض‌ها و بی‌عدالتی‌های اجتماعی و جدایی‌ها و خودخواهی‌هایی است که جوامع مختلف خانواده بشری را دور از یکدیگر نگاه می‌دارد یا به خاطر اصولی نامعقول آنها را به جان همدیگر می‌اندازد. در دنیای امروز و مخصوصاً در جهان فردا فاتح واقعی علم و دانش و عدالت و معنویت است، زیرا همین دانش نیروی تخریبی را به حدی سهمگین کرده است که مسلماً هیچ قدرتی هر قدر هم بزرگ باشد دیگر نمی‌تواند از راه توسل بدین نیرو امید پیروزی داشته باشد. در چنین شرایطی ارکان تاریخ گذشته و حال را میباید به طور منطقی در ارزش‌های واقعی مدنی و اجتماعی ملل جستجو کرد. ما نیز همکاری شما را که از نزدیک با این ارزش‌های تمدن و فرهنگ ایران آشنایی دارید در همین راه خواستار شده ایم. ما از شما دوستان صمیمی ایران برای دیدار کشوری که تا حد زیادی وطن معنوی شماست دعوت کردیم تا با همکاری دانشمندان خود ما منابع عظیم علمی و ادبی و هنری و اجتماعی مربوط به تاریخ کهنسال ایران را به کاملترین صورت آنها مشخص کنید و این امکان را به وجود آورید که بر اساس این منابع تاریخ جامع و کاملی از ایران که در حال حاضر جای آن خالی است تألیف گردد و این مجموعه به عنوان سندی در دسترس نسل‌های امروز و فردای ایران و سراسر جهان قرار گیرد. من به مسئولان این کار دستور دادم که این تاریخ بی‌غرضی و دور از هر گونه خودخواهی
و جانبداری تألیف گردد، زیرا هیچ اثری که جز در این شرایط نوشته بشود نه شایسته مقام واقعی فرهنگ و تمدن ایران و نه اصولا شایسته دنیای علم و دانش است. دانش واقعی با اعمال غرض و قلب حقایق سازگار نمیتواند بود و تاریخ جهان نیز خواه ناخواه آنچه را که جز بر اساس شرافتمندی و حقیقت طلبی کامل نوشته شده باشد به عنوان سندی باطل به دور خواهد افکند. باید بر اساس همین حقیقت کلی این نکته را متذکر شوم که متاسفانه تا کنون تاریخ کشور ما با رعایت این اصل حقیقت طلبی نوشته نشده است، زیرا تقریباً مایه همه آنچه تدوین شده نوشته ها و روایات مورخانی بوده است که هرچند ما به مقام علمی آنان احترام می‌گذاریم ولی می‌دانیم که در مورد ما غالباً بی‌طرف نبودند. ما صمیمانه امیدواریم که تاریخی که با همکاری معنوی شما تألیف خواهد شد به جای آنکه تنها بر اساس این نوع اطلاعات تدوین شود صرفاً بر اساس اسناد و مدارک استواری تألیف گردد که بر اثر اکتشافات باستانشناسی و تتبعات و تحقیقات علمی اکنون در دسترس دنیای علم قرار گرفته است. برای تألیف چنین تاریخی ما برای نخستین بار از یک همکاری چنین وسیع بین‌المللی کمک خواستیم، زیرا به نظر ما این همکاری باید در آینده اساس همه شؤون زندگی سیاسی و اجتماعی و اقتصادی و فرهنگی کشور ما و ملل جهان باشد. امیدوارم این اشتراک مساعی که با کنگره تهران آغاز می شود از این پس به مراتب بیشتر و کاملتر ما بین همه مراکز مطالعات ایران شناسی جهان و مخصوصاً میان این مراکز با خود ایران برقرار گردد، زیرا خوشبختانه همانطور که کاملاً منطقی و طبیعی است اکنون کشور ایران خود به صورت کانون اصلی مطالعات ایران شناسی جهان در آمده است. شما در مدت اقامت خود دیدید که جامعه ایرانی که همواره علاقه و احترام قلبی عمیق دانش و فرهنگ داشته است با چه دلبستگی و احترامی ناظر کار شما خواهد بود و چگونه مقدم شما دوستان پرارزش و صمیمی فرهنگ و تمدن ایران را گرامی خواهد داشت. آن مشعلی که در گذشته به دست گروه عظیم دانشمندان ایرانشناس جهان افروخته شد اکنون در دستهای شماست و ما یقین داریم که شما با مساعی خالصانه خود این مشعل را بسیار فروزانتر به دست نسل‌های آینده خواهید سپرد. در این مجمع بزرگ علمی من صمیمانه به همه خدمتگزاران دانش و فرهنگ در سراسر جهان درود می‌فرستم و از صمیم قلب آرزو دارم که تابندگی دانش هر روز بیشتر ظلمت جهل و تعصب و نفاق و خودپسندی را از میان بردارد و دنیای آینده را دنیایی کند که در آن برای همیشه فروغ یزدانی بر تاریکی اهریمنی غلبه جسته باشد. عربي حرنت نختماتات إيرترا زخبركا وتصو حزب إيرترا بمجمرتا هجراون حزبون سلامتانا نقدم لك. نحنا دك بات إيرترا زخنا ولودات 9 بهيراتن شمونتين أوراجان إيرترا قبل علينا بوجيله هقدف زورده عبيد المت كنتصاورو سلازي كالنا نوجيله هقدف كاب هاجرنا محينا خندربيو اجيغنا سبسيبنا تبقيسنا لنا زي أبدوات إيرترا بزلو تغالستين حرنتن جميرو سقاباب كله هاجر سدت تزرقيحو زلو نايلو تحيلي أبز حصر غزيه شوتو وقيعو هاجرنا مريت ناصنتن حرنتن كمتخون زي ما تقسنو مغوتي امو نحنا اكالكا فنچح مسنگلخا نزوريدو زلو درت البو قفعي مغاسب او مسلاتن ارميناوي اتححزا غجله هقدف كنمكت بحد سميرنا سمر حقوق غجله هقدف نخسبر إلنا كل مداياوي قالسي جميرنا لو ابزلنا اوان تراين تايو تبل اتي قيحتي اقوابزن غورزوتاتن كيبقى كفيل كازر رقاقص كيانا صنت بوحدات تجويو بزي حرنت كابتنبر درو 10 عامت حليفو لومدو يمحايشو صباح زبل كايم شفاتو جله هقدف حدريسو اتكار السيعوم نهاجرنا بزبنه ورا نفس خاي تعبرا قيرو ما نرخبو هاجرنا بز حج وان بسنك جله هقدف بقطبا ازياز دحرت اتن تحتي ازنبرا هاجرات كمان رحرحين اخيدن نرخبن بسنك جله هقدف هاجرنا ببوليتيكا فنفنتي
ዝምድና ኣክንዲ ምስ ሃገራት ምስ ኣሸበርቲ ጥርኑፋት ኮይኑ ንረኽቦ እዚ ኸይኣክል ጉጅለ ህግደፍ ነቲ ከም ባህሊ መለለይና ዝኾነ ሓድነትና ገማሚዑ ናብ ምንዋሕ ዕድመ ስልጣኑ ኸውዕሎ ክፍትን እንክትሪኦ ከም ሃገርን ህዝብን ከጽንተና ዝተበገሰ ስርዓት እዩ ክበሃል ይከኣል መንእስያት ኤርትራ ብስም ሃገራዊ ኣገልግሎት ዝግበር ደረት ኣልቦ ጊልያዊ ምዝመዛ ዕረ ጥዒምዎም እግረ ያውፅእኒ ኢሎም ሃገር ራሕሪሖም ይስደዱ ኣለዉ እግሮም ካብ ሃገሮም ካብ ዝንቅሉላ ሰዓት ጀሚሮም ድማ ህይወቶም ኣብ ሓደጋ ተኣቱላ ዶብ ንኽሳገሩ ብጢት ይሕዋቶም ይወድቁ በቶም ምስ ጉጅለ ህግደፍ ምትእስሳር ዘለዎም ግብፃውያን በደዊን ይጭወዩን ኩሊቶምን ካልእ ናውቲ ኣካላቶምን ይምንጠሉ ወይ ይቕተሉ ወይ እውን ኣብ ባሕሪ ቀለብ ዓሳ ይኾኑ ምህላዎም ናይ መዓልታዊ ዜና ኮይኑ ንረኽቦ እሞ ነዚ ጉስሩጥ ሕልና ኣልቦ ኣካይዳ ኢድናን እግርናን ኣጣሚርና ብፍርሒ ክንዕዘቦ ይሓይሽ ወላስ ከምቲ ትማሊ እምብለይ ንመግዛእቲ ዝበልና ሕጂ እውን እምቢ ንጭኮና ኢልና ንናይ ዘንቲ ዕለት ሓርነት ምቅላስ እቲ መልሲ ኣብ ኢድና እዩ ዘሎ እምበኣርከስ ኣብ ኩለን ከተማታት ኤርትራ ዘለኹም ድለይቲ ሰላምን ፍትሕን ደቂ ሃገር ዓበይትኹም ንኣሽትኹም ደቂ ኣንስትዮን ደቂ ተባዕትዮን ሰራሕተኛታት ተማሃሮ ኣባላት ሃገራዊ ኣገልግሎት ኩልኹም ካብዛ ዕለት እዚኣ ጀሚርኩም ኩሉ ግዜ ቀጻሊ ነፍሲ ወከፍ ዓርቢ መዓልቲ ምሸት ካብ ሰዓት 6 ድሕሪ ቀትሪ ኣብ ገዛኹም ኮፍ ብምባል ንኸተማታት ኤርትራ ብምጽማው ምስ ኩሉ ደላይ ለውጢ ህዝብኹም ስምረትኩም ከተረጋግጹ ብትሪ ነመሕጸነኩም ጎደናታት ሎሚ እንድሕር ዓርቢ ኸነጸምዎን ክኢልና ጽባሕ ካብ ጉጅለ ህግደፍ ሓራ ዘይንገብረሉ ምንም ኣብነት የልቦን ንስመር ንዓርቢ ሓርነት ኣብ ስደት ዝነብር መንእሰይ ኤርትራ ኣብ ዶባት ኤርትራ መጺኡ ኣንጻር ጉጅለ ህግደፍ ህይወቱ ንኽኸፍል ኣብ ዝዳለወሉ ዘሎ እዋን ኣብ ውሽጢ ዓዲ ትነብር ህዝብና ዓርቢ መጸት ከተማታት ኤርትራ ብምጽማው ኣካል ናይዚ ናይ ሓርነት ቃልሲ ክትከውን ንመሕጸነካ ነዚ ብኽቢኹ ዘሎ ጎንጎ ስርዓት ሓኪሒካ ናይ ምስንዳው ሓላፍነት ኣብ ነፍሲ ወከፍ እንግዳ ዓወዲ ሃገር ከም ዝኾነ ኩላትና ክንፈልጥ ይግባእ ዓወት ሕጂ እውን ነቲ ውፅእ ህዝቢ ኤርትራ ዓወት ንመዓልቲ ሓርነት ንመዓልቲ ዓርቢ ሓርነት ስመር ሕቆ ጉጅለ ህግደፍ ንኽስበር ስምረት መንእሰይ ኤርትራ ንለውጢ EYSC